emhlabeni futshane emhlabeni. Masukwini athethe elithuba zawunikela kumasukwini athethe amasukwini sozo ikuthetha ngumkakho soze zawunikeza kumasukwini ngoku athethe yeah ifamily yamasukwini amalawo ochwama osandlalanje abathwa odlebazo onjabomvu abazukulwane bakahoho ndibulise kumatshawe ontwana begazi le ndawo ithi njabomvu sasiyiphiwa ngamatshawe ayingafuni unaniselana nathi athi ngase siye kwanjabomvu andazi ke kodwa kusidibene ngoku andiyadonja ibomvu iphina igama lami ngumlungisi wabaSaint la Msukwini inkosikazi yomkhulu wale ebesikandizayo uthi bhutaka 11 nabantwana bathi bhutaka 11 abanye bathi bhuti 11 abanye bathi bhuti ka 11 kude kuba uphilo 11 njengobani uhamba wedwa nje uphila lo 11 ndize kunkosikazi ke omkhulu wa egama lingunonasi igama wanikwayo wawufika kwekhaya likhona lakho kwabo bambiza bakho kwabo kakho kwabo kodwa apha sithi nonasi ndizeke kumagangqaza intombi ibigangqaza ndize wayidlokova ndize wayiduduza intombi ibityhala ngesifuba nowabubi uba ayiyo uba yiyo kanti uzawuxelela uba yiyo akazolinda ide yonakala nonasi usikazi yomkhuluwa ungenile ngoku emzini akho ngokwawumkakho kweli awusithi ndawuphumela emzini ami ingcwaba lam ndisemzini ami andophinda ndibuye lapha ekhaya usenandawo kokwenu ungenile ke ngokwendlini akho kuyacaca uba ungena inkosazana ngoku funeka umzushukume ntakuza wena akuhambi umuntu omnyama nje ofana nathi inkosazana lingizongena kwelikhaya funeka kushukume ntakuza yona akana uvela athi qolu nomka kwakho nonasi kuba sizimela abantwana bakho ebengazokwazi uyamkela into omka kwakho phakathi kwelikhaya esibhedlele ubuye kwenza nje i-address yoba ufuna umkela khona ungamkeli apha kuba siyazi uba bekuzawuba njani naxa umkele apha uphefumula wakho uyophumela esibhedlele kodwa uthethile nabantwana bakho ngeentsuku ezandulela umka kwakho sivile loo nto siyabulela ke ntombi enkulu ba uzophumela emzini akho lo busuloku wanasile njengunonasi nje buwanase zonke iifemeli zamasukwini akho mntu ungakwaziyo ukuhamba khona siyakhulula ke ntombi enkulu siyakwamkela endlini akho ungiyeli ungenile ngoku sizawusebenza ngawo sawuthetha ngawe ngoku abantu bazazityanda igila ngawe bathethe yonke into abayaziyo obenzele yona entle kwamkelekile ngoku amasukwini akwamkela umyeni akho ukulindile kwelaa cala kudale nesithukuthezi pha umane kubiza umane ujika apho umane ungaphili umane ujika apho uthe wanikezele ngowathi hayi ndiyeza myeni wam andizoyenza made tofana ixesha lesityile
nama ndifuna ukuba kuthiwe nam ndiphinde ndancedisa bekutheni ndifuna ukuthi wamkelekile ekhayeni sakwenza zonke inkqubo esifana uzenza ngendlela nangesidima ngoba sokugqwaqwa into yakho ngenxa yento uba sileqa ixesha. Enkosi siyakwamkela ngoku ntombi enkulu, siza kuthatha ke ngoku apha emveni koko siye nawe ecaweni kuleyo ubukade ungena kuyo kuyothethwa ngawe phaa sakuba siyokubeka endaweni apho uzawuphumla khona amathambo abekwa khona ngoba ithambo lomntu zange laba phezu komhlaba. Futhi sandizothetha kakhulu ndimamkele uNonasi ngoku naba abantwana bakhe bathedwe apha khange balala nami zintombi zakhe naba abazukulwana nansi ifemily yakhe naba abantu behamba nabo endleleni bazomamkela apha bancame ubuthongo babo bancame zonke into zabo bathi nothi ngoNonasi. Enkosi baba. Enkosi tata. Amandla yisuke Nkosi yethu Yesu Kristu nasekuseni nje into zonke silapha Nkosi kwamamtshabeni into zonke into siyazi Nkosi ukuthi bese esandleni sakho Nkosi. Uyatsho ezwini lakho uthi wena ungu-alpha wena ungu-omega ngoba zonke into ziqala kuwe nini into zonke. Nanke Nkosi sengenile endlini yakhe nini into zonke. Hlala Nkosi ufukame kuyole ndawo selizawutyhila izwi lakho Nkosi. Masilive mnini into zonke ngoba izwi lakho likwanguwe Thixo namandla onke. Siyazicela ke nto Nkosi singazibangi siyazi ukuthi sisegameni lakho ngalowo wasifelayo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. ozontunzula kule ntlungu. Ndinibulisa ngegama elihle, igama lomfeli wakho Yesu Kristu. Amen. Amen. Xa sizayivula le nkonzo yethu yanamhlanje, ndizawucela umama uRhulumente asivulele ngomthandazo. Nkosi masibukhunge, Nkosi masibukhunge.
amandla onke, ulungile Somandla, uthembekile bawo. Nangale mini Nkosi siza nokubulela phambi kwakho ukuba usivusile ngale mini wasingenisa kuyo le ndawo. Sesikhona ke Somandla kulo mzi waseMasukwini kule nkonzo kaMama Mtshawe imini kaNdancama Somandla. Sicela wena ke Nkosi saza uqala le nkonzo ukuba Nkosi yam moya wakho ingcwele ube phakathi kwethu ukuze konke uzawuthi kwenzeke kuphefumlelwe nguwe sikhokelwe nguwe. Thatha indawo maluso olungileyo ngoba Nkosi yam sithembele kuwe asinathemba limi naxa silapha Nkosi sizasa wena ukuthi abantu belikhaya bathembele kuwe. Siyakucela ke bawo sikuthembile ukuthi sokwenzile ngokoko egameni leNkosi uYesu. Amen. Dumisani uYehova igama likaYehova malidunyiswe udumise kwise nakuyo Yesu nyana nakuye umoya oyingcwele njengoba kunjalo seqalekeni kunjalo kunje kuya kumana kubanjalo kude kube ngunakade. Amen. Masizamele yondlela Onke esabhaptizelwa ekufeni konyana wakho umsindisi wethu Yesu Kristu ukuba qho sibhubhise iminqweno engendawo ukuze ingcwatywe naye ukuze ngokudlula engcwabeni nasemangcwabeni okufa singadlulela kulonwabo lovuko ngenxa yakhe yena owasifela wangcwatywa wavukela thina kwakhona unyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen.
siqaleke le nkonzo kaMamtshawe umama uGibe egameni likaThixo uyise nelonyana nelikamoya oyingcwele. Amen. Umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane. Leyo elikhethwe nguThixo kusasa nje ndiphakamela nje into enkulu ngokuthunywa ngumongameli okuba boomama ilungelo nemfaneleko okokuba le bhokhe siyibeke phantsi silimbathise umama uMamtshawe ibhanile ikereke yasekhaya. Siyavana bazali bam, singcwaba apha ikholwa, singcwaba apha umntu ebezinikele levangeli bonke ubomi bakhe ebekule bhanile yamalutera. Ndicela ke ngokuzithoba ukuthunywa ngumongameli mayize ke amaPeter njengokuhlala ibhanile elikama Sokudumisa Nkosi
befuna benokomelela ehamba elila ephethe imfayelelo uyabuya eze ememelela ethwele izithungu zakhe. Amen. Sizawufumana itulo emveni kwetulo sicele igosa leparishi lize ngaphambili uzokwamkela wonke umuntu olapha. Ikulo 228. 228. Mongameli ibandla sami befundisi iinkokheli zonke zamabandla otata bemva bangemva abanxibayo nabanganxibiyo omama bemva bangemva abanxibayo nabanganxibiyo ikwayara omama otata indwendwe abahlali naye wonke umntu olapha kulo msitho namhlanje molweni ngegama lenkosi. Okukokwam kuncinci kakhulu kukwamkela bonke abantu kule nkonzo yokugqibela kaMamtshawe inkosazana. Namkelekile bethuni kule nkonzo yamaLuthera. Namhlanje sizocelebrata ubomi beliqhawekazi. Sizomkhuphela ke kule ndawo ebeyithanda ayisebenzeleyo iintsuku zakhe zonke. Lo mama ubomi bakhe ubuchithele kule ndawo. Xa ndithi ubuchithele kule ndawo ke ndithetha ukuthi ukusuka ngecawe ukuya kwenye icawe ebesoloko elapha anindiva kabanye nabanye xa ndisitsho. Lo mama wakhetha okokubana kwa impangelo yakhe azokuyenza ecaweni. Impangelo yakhe ke mhlawumbi singathi impangelo kodwa ke ibilikhono lakhe lokuthanda abantwana waza kuyenzela apha ecaweni. Yile nto ndithi iintsuku zakhe zonke uziqhubele okanye uzichithele apha kwesi sakhiwo. Sinyanzelekile okokubana siza kumkhuphela apha. Namkelekile ke nonke marhamente. Mandigqithe ke kule ndawo ithi apha phandle sinee-toilet ezikhoyo
kodwa zikhona zinjalo ezo toilets. Abahlali balapha eLitha bazokuyazi okokubana sivuke amanzi engekho namhlanje. Ngoko ke kuzonyanzeleka okokubana xa sisiya phaya siye ngokuthule xa sisiya kwezo toilet because akukho manzi apha ekuhlaleni. Xa ndithi ke ngokuthule ootata ke bazawubona uba mabathini kuzawuba nzima apha koomama, kodwa ke zivuliwe ndenzela into yobana ke ze sithi xa sisiya sijike nganeno. Ndiyanamkela ke bethuna ngaloo mazwi, ndifuna ukuthi khululekani nonke namkelekile. Ngoomama ke ngapha ngezantsi, ngootata ngapha ngezantsi. Kodwa ootata ke ndiyaqiniseka okokubana ngenxa yale meko yamanzi banakho nokujikela ngaphaya kwee-toilets bazincede ukwenzela okokubana sithi xa sewugqithile lo msebenzi bakwazi abantu abacocayo baphinde bangene kweza toilet bayokucoca. Enkosi kakhulu ke Mongameli. Masifumane ke itulo elifutshane elizikileyo, mhlawumbi ngoba sithathe ivesi yokuqala neyokugqibela, size emveni koko sawufumana bathandwa enkosini. Elithuba ke lithuba elilodwa ngoba apha eTyelukeni inanye yethu singena singabantwana, emveni koko sifundiswe kumanqanaba namanqanaba athile. UMamTshawe ke uwa apha evangelini ekumanyano yoomama. Sisithethe ke sekerike okokuba kubekho umzuzu owodwa okokuba ngabana silibandla liphela sithi ngomama umzuzwana khona ukuze siphuhlise sinike nentsingiselo kule uniform inxitywa ngamakhono. Ngoba le uniform yethu apha eTyalukeni yi-overall yokusebenza apha kule ntsimi kabawo asimemene kuyo. NoMamTshawe ke ebegelesha from time to time. Nangoku uba benimbonile abambonileyo ekumila kumbi unxibe iziphatho zakhe, kodwa inye into ibingekho apha eziphathweni sakhe, yirose le yomnqamlezo le ichaza uba ngabantu bilonga kule manyano yoomama. Bathi abanye ke sisipeliti, kodwa ndifuna ukuthi ke irose because apha kuyo inezandla zomthandazo. Sawucela ke tukwana ke okhethiweyo apha ekhaya azosinikezela ke le mbasa uMamTshawe ke awe eyiphakamisile. Siyacela ke tukwana ukuzithoba. Icawa iyenziwa Icawa
ke ezikaThixo kuThixo ezikaKesare kuKesare ukabana ke lo mbhalo ukabana ke lo mfanekiso anti ke bomama ibhadi cross kamama Mamtshawe ebenxiba xa evathile phangweni ingeyo good luck charm kodwa yinto esisikhumbuzo reminder nexabiso uKristu awamhlalulela lona ngokufa kukaKristu emnqamlezweni. Siyabonga ke ekhaya lasekhaya ngokusebenzisana nebandla. Thank you. Masithandaze Nkosi yeneba nozuko sikhumbula namhlanje phambi kwakho umzali wethu uMamugibe siyakubulela ngokusinika yena thina nekhaya nesihlobo ukuba simazi simthande njengomhlobo kuhambo lwethu lwasemhlabeni. Sithuthuzele ngenceba yakho engapheliyo thina balilayo, sinike ngokholo ukubona ekufeni amasango obomi obungunaphakade, ukuze ngokuqiniseka sikhubeke endleleni yethu emhlabeni de ngokubizwa nguwe sihlangane nabo basandulelayo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Tikone neba obulumko bungaphezu kwengcingane zethu, liphathe elikhaya lasemaThaweni izihlobo nezalamane ngeneba ekulileni kwabo, baphathe ngothando lwakho ukuze bangonganyelwa kukufa koko bathembele kubulungisa namandla akho kwiintsuku ezizayo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Thixo onamandla onke ekutyhileke kuwe zonke iintliziyo neengcingane ongafihlelwa nto, hlambulula iingcingane zeentliziyo zethu ngomoya wakho oyingcwele ukuze sithandane sidumise igama lakho elingcwele ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bathandwa enkosini, masizivume izono zethu phambi koThixo, simcela ukuba asinike ukolo lwakhe. Thixo onamandla onke, Bawo wethu osemazulwini, sisondela kuwe ngokuzithoba, sifuna ukuba sonile kuwe ngezenzo neengcinga zethu, nangoko singabanzanga, ngenxa kaYesu Kristu unyana wakho, sixolele ngako konke okudlulileyo, usiphe intlalo entsha,
ukuze ligcwaliswe igama lakho. Masithandaze Thixo somandla sozineba nomniki wayo yonke intuthuzelo. Siyathandaza kuwe bawo othembekileyo ukuba ubaphathe ngobubele bonke abalilayo ukuze bathi beliphosa kuwe lonke ikhala labo beve intuthuzelo nothando lwakho ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thixo wethu nyana wakho uYesu Kristu wafela thina emnqamlezweni ukuze sisindiswe. Sinikela kuwe umphefumlo wesitakazana sakho umama uGibe. Sithandazela ukuba yena nabasandulelayo bekholwa bangabonakaliswa kwakhona njengabantwana bakho ekubuyeni kwenkosi yethu Yesu Kristu ukuze kuwe umoya oyingcwele ibe luzuko nembeko kude kube ngunaphakade. Amen. Wanga uThixo onamandla onke obaxolelayo abo bazivuma izono zabo ngenene nangenyaniso anganenceba kuni anikhulule ezonweni zenu anemeleze kubomi obutsha ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masifumane ke indumiso yethu yanamhlanje elungisiweyo.
engcwele yale mini yanamhlanje yeza kuthi njengesipho esivela kwinkosi yethu enguYesu Kristu. Ivangeli yethu incwadi yomvangeli Luka isahluko seshumi ivesi yeshumi elinesixhenxe ukuya kumashumi mabini akananto. Kekaloku babuya abamashumi asixhenxe bevuyile besithi, Nkosi, needimoni ezi zisithobele egameni lakho. Utheke kubo, bendimbona uSathana njengombane esiwa emazulwini. Niyabona, ndininika igunya lokunyathela phezu kwenyoka onomadudwane naphezu kwawo onke amandla alo. Kananjalo akukho nanto ingekhe inenzakalise. Noko ke mandingakuvuyeli oku kokuba oomoya benithobele. Vuyelani kanye okokuba amagama enu ebhaliwe emazulwini. Eli lilizwi likaThixo. Makubulele ukuba ongalo. Ayibethuna amen. Amen. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Kristu. Mawuthunyiswe wena Kristu. Mawuthunyiswe wena Kristu. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Nkosi. Mawuthunyiswe wena Sifumana indumiso yethu kwindumiso yekhulu ishumi linesibhozo 118. Sizofunda ke siyivume sonke ivesi zokuqala ezisithoba 1 to 9. Sizitsibe ezinye sime ngenyawo kwayari, sizitsibe ezinye siyotsho kuvesi number 24, siphele kuvesi number 29. Once more senza ichorus yethu le ithi ngokuba ngunaphakade inxiba yakhe. Ngokuba ingunaphakade inxiba yakhe, ingunaphakade
Masifumaneke itulo. Mongameli wale seketi yaseMpuma Kapa uFusi Nkoyana mandikhahlele kuba mfundisi wasekhaya wena siyakubanga bekhaya siyakubanga bekhaya manditsho kuwe ntanekazi uqolo lenkosi nomela omama bokuthandaza ntombi zokunqoba abantu bonke torhwana besisixeko neziphaluka zaso esi sixeko salapha elitsha mandithi kuni torhwana
umhlu Yesu kwakunye nenyawo zakhe. Isifundo sethu nesisifundo apho khona sizawubeka khona intente. Zivesi nje zimbili. Ngicele ngiboleke nje imizuzu engamashumi 20 akananto. Emveni koko ndithi kuthethile ke babenjalo. Kule ncwadi yabaseKorinte yokuqala. Hayi kaloku bethina xa kuzafunda iBhayibhile iyavuleka cawe. AmaKorinte okuqala isahluko se-15. Ivesi esasifunda yama-20 sifunde eyesibini ivesi yama-26. Masifunde ke nabayifumeneyo phantsi kwengongoma ethi uvuko lwabafileyo. uKristu yena kunje uvukile kwabafileyo, waba yinhlawulela yinhlawulelo yokukhulula abaninzi. 26. Olokugqibela utshaba oluyakubhangiswa kukufa, kuba zonke izinto wathobela phantsi kweenyawo zakhe. Amen. Lord Jesus Christ, you are the giver of life. Guide me, O Jehovah. Amen. Le ncwadi yincwadi ekuthiwa yincwadi yembalelwano. Le nto sithi thina ke bafundi bengqiqo uThixo yi-epistle. NgesiNgesi ke eli gama lithi epistle lesiGrike yileta. Yileta yokuqala kwileta azibhalileyo lomkiriki walelali yaseThaso. Ubhala ebhalela ibandla laseKorinte ebakhumbuza ngokubaluleka kovuko. Uthi ke xa eyizoba le nto yovuko asinike ezi vesi zimbini. uYesu waba yinhlawulela yokukhulula abaninzi. Aqeqelayo olokugqibela utshaba oluyakubhangiswa ukufa. Mandihambe nale family for the last time egameni leChawekazi. Ngicengile tokona abantwana bedinga, sinicengile matshawa amahle nani bosukwini. Namhlanje yile nto kuthiwa kukuchitha amayeza. Sizozihlamba ezethu izandla kwichapter yobomi beChawekazi.
ndimi kule ndawo bandla lasekhaya ndangengathi ndingumzalisikazi nento kuthiwa yi-midwife. Okay, nina niqhele mos i-gynecologist. Alright. Ndimi ke njengomzalisikazi ukuzohlula umntu emntwini. Into eyenza lento kuthiwa it's an unbearable pain. I-pain engenambaliso. But the good thing about this pain yanamhlanje tokwa yeyomzuzwana. Awumama esithwele la ufika ixesha noba kusezilalini njengabantu thina ke ababomvu wasenqanda mna abomvu phaya ekhaya. Kodwa ekubomvini bendlu emnyama phambulalali yasekhaya enqanda bebekhona oomama abambalwa ngoba le nto yenziwa nangubani na. 6 people abaziwa njengabadlalisikazi. Yadeske bobawo le nto yafundela. Abantu besenza le nto kuthiwa yi-nursing ne-epilepsy ezizabo amagqaki yabomvu ziyashiyashiyana. Ezanto zingathi yimigqa zibizwa njengokuba ngabona ziibhasi ziyohlukahlukana. Ungaqimbi xa iyi-1 hayi uzilibele. Loo nto ithi akanazo ezinye iikhosi. Xa uzibona ziyi-4 but it is expected uba zibe nne. Uzayibona le imhlophe yile yenzelwe abatshatshele kule nto kuthiwa yi-psycho support khona ukuze le mcimbi we-mental health onesi bakwazi udilishana nayo. Kubekho le ihlasi le bafike besebenze noluntu luphela. Kubekho le ibomvu lithi wena ke ngoku ubizwe uFlorence Nightingale. Kubekho le ngoku ingathi darkness lingumahluko inevish. Ithiwe wena ke ngoku unesakhono abanyonesi abangenaso. Na ndimi ke ngoku njengelonesi oza kohlula umntu emntwini. Ngoba xa uzisa umntu kubakho amakhala, at the very same time kubekho novuyo matshawa mahle ngokuba we are looking forward okoba songezeleleke apha ekhaya. Bazawucela ke wena ke mama osithweleyo bathi nje kokugqibela emveni koko yawuphuma intloko bayithwiste ke ziyo uvele wena le ndawo kuthiwa ke ngoku yi-umbilical cord le idibanisa umama nomntwana. Na unesi ke ngoku uzawuthatha esi sikere sikhethekileyo uthule bandendo yenza loo tata bayazi lo mcimbi. Emveni koko uzasithatha esi sikere kuthiwa yi-forceps
aqiniseke into yoba ngaba na apha ku-Anglican Court uyamohlula umntu, amohlula umntu. Emveni koko into zakhona zizawuhamba nomnye asuse nje kufuneka isusile yesigqibela. Emveni koko aze nomntwana, kodwa kule ndilibalayo ukuyithetha, awuvela nje umntwana uza announcer ngesikhathi okuba ngaba na I have landed up in Machawe. That's the only means of communication okwanokuthi simanga esakwenzeka Machawa mahle lo mama usisa lo mntwana udinwe uyimfe sele regret nalento ebeyenza wayenzela ntoni phake kuthi enqanda makusuke sasekhaya lo mhlaba waselitha inkhumbuze ekhaya eMpumakala ngithe ngathalala ingwevu zizawulinda nje izwi uba ngaba nangumntanami lawuvela izwi uzawuva ngamayiyeyeye nemeyizelo ingakumbi xa ilitholele dini ngoba lo mhlaba siphila kuwo ngumhlaba onokungalingani sizalo umcimbi we-inequalities ubakho sitheni sizalwa because lo tata uzazincoma azithuthe athi yena uyakwazi ukwenza. Kodwa xa intombazana uzawuva sithi akulungile nkosikazi, right? And that's where the problem lies ngobaba. Apho khona singotata singakonekti nabantwana bethu abangamantombazana, sibe nesheyili sijongane naba abangamatholedula kuba bezawundisa igama lekhaya. It's a topic for another day. Upon call, Baba Ma Bazamba. Upon call, the 24th Jesu. Izokotula kuni osukwini. Umamchawe izomotula kuni. The 24th Jesu. Yendawu ibantu yasesiskerich olokugqibela utsha oseza ukubhangiswa ukufa. Now ukufa oku ke Machawe ayoplan kaThixo izawungena kulo ndawo ngoku, but ekupheleni kwemini osana luyamkelwa apha ekhaya ngemivuyo ngokuba apha ekhaya siedishiwe. Ndifuna unixelela ngoku simohlule ngoku namhlanje utshawakazi kuni ntombi ngezwi likaThixo. Kodwa ndinika amehlo likhangele phezulu, ndithi kuwe phezulu emazulwini ngaphesheya kweengcimba zamafa, cela ukuhle ulwandle leglasi. Balapho awumadoda, balapho abangcwele, balapho abangcwele bazamamkela uMamchawe bevuya. Ndithi kuwe betheni bevuya, bathi yiza ntombi yaseMachaweni, uGatso ulifezile, umsebenzi bowunikiwe ngubawo uzifezile. Ngena ke ngoku eloyisweni lenkosi yakho. I beg to end Machawe emasukwini. Mkhululeni ke ngoku utshawakazi agoduke ngoba bamlindile ngaphesheya.
ngoba amlindile ngaphesheya. nguPawulos lo ubhalela ibandla laseKorinti. Xa ebhala kwesahluko u-17 kule leta yokuqala yamaKorinti uthi uYesu nyana kaThixo enguThixo wakoyisa ukufa. Uthi bethekumosi ukufa ayisosicwandiso sikaThixo. It was a mere penalty eluntwini. Ukufa oku kwangena ngomntu omdala, umntu uAdam. Kwangena ukufa apha kule mbali yabantu abafana noThixo. Emndenini kokufa abawuliwani, and I don't mean as in death. Ungena kwesono eluntwini ngokuba lethi ngumntu kulo mzobo endinika wona izalwa inyulu. Look at that child, so fragile, so angelic. Is not tempered sisono senhlabathi, kodwa ngenxa kaAdam wakudala lo mntwana ezelwe ntubululu eyilebhokolina yinhle inezidlela ezihle. Uzamva ethubeni selesebenzisa eli lwimi ligwenxa lisetyenziswa apha ekhaya, ngoba umntwana ukuthuka akakufundi esitratweni, ukufunda apha endlini. Sono sokugana esinaso thina singabantu abakholwayo kukulungisa ilwimi lethu singabantu abathandazayo. The language we use ayingqinelani nale bus stop simi kuyo. Izinto esizithethayo ngomlomo wethu asingqinelani nale terminus umi kuyo. Into esizithethayo ngabanye abantu asingqinelani nesi sitishi umi kuso. Waba uThixo akasithelanga isono, akamelana uThixo nesono. Incwadi yeBhayibhile kaThixo umzinga ubawa isono wabususa ubuso bakhe emehlweni abantu. Elethemba lobana ndobuya linikhumbula wemkuThixo emehlweni abantu, wemkuThixo ebantwini, ngoba nimba, ngoba otata banayini. Ndifuna ukuxelela noba ngabana saluyenza inimba into efeminine. Otata banayini awuhlala kwinhlalo yokuzibhuda, nenhlalo yotutywala, nenhlalo ye-drugs, nenhlalo yezinto ezikhoyo kuthiwa ziintsufu. Wadala epheleni kwemini akuzijonga wabona into yobana ekhaya zange ndizalwe ndinje. Wafikelwa kukuziqonda ngoba bebomini kaloku kubakho ixesha in the midst of the many things that seem to be good and yet are deceiving us. Siziqonda uba ngabana noko ndiliyakayaka linje anawutyane yakho andisondele ekhaya. Kodwa mfana ndawusuka yokubawo yafanelipha kule ngwevu yakha akumbona umntwana wakhe esiza iThixo kaThixo wanyemezana wamane elahla
usikwa yintoni yini wathi khuphani eyona ityetyisiweyo nilikhayele sikhumba saso nimembathise ngokuba ibelahlekile ngoku ufunyele sisono and I'm saying sisono esohlula nothando lukaThixo na angeke ke ngoku singebe nayo i-master plan nansi ke i-master plan akubona uthuntu lonke lulwele esonweni waqala uyava uThixo wenza icongress yezulu babuyayazi icongress yezulu wenza icongress yezulu uThixo nezithunywa zakhe zasemazulwini waqala uThixo wenza icebo lokusindisa umuntu ngoba umuntu uyazika kwayeyela esonweni wema uYesu imvela thanti Yesu wema uYesu ongene egebheni uThixo kulombhalelo wethu apho niza khona zungwevu zalapha elithi lo Yesu waba inhlawulela and I repeat it wena ufunde enye ivesi ufunde enye waba inhlawulela he became a ransom lokukhulula abaninzi esonweni sabo he took it to emnqamlezweni wenza yonke uYesu emnqamlezweni ngolwesihlanu wodwa and emveni koko incwadi yeBhayibhile kaThixo abegqibile amadoda abegqibile walengalenga uYesu emnqamlezweni emva kwemini guess who omnye wabantu abamjoyinayo uKristu kwesa sikolo sika-Abed bakulandeli kakuzumazi u-Abed uNikodimo umfundi escholar of law eyaziwayo apha elithi waqonda bangabana le nto yokuzala ngokutsha andiyi-understand qha ke Ezekile 7:7 yemiwelwisi uyakuzela umjojo wabesha umjojo uEzekile waqonda inye into endizawuyenza ndizayongena i-night school waya uYesu ngobusuku waya uYesu ngobusuku wathi Rabbi ndiyayazi wena uvele ezulwini he never doubted to Christ wathi wena you're a teacher no one is the Rabbi wathi ningenza njani na kile ngothovu ndiyo because I thought that the life and life thing kujana ningenza njani ba ndisindiswe wathi impendulo yamfutshane yanqumla ngoku sheke 10 minutes wathi okuzalwe inyama kunyama nokuzalwe ngumoya kungumoya not unless uzalwe ngokutsha not unless you are born of water and spirit awusayi kubona ubukumkani bukaThixo yathi laa nto ndifuna uzalwe ngokutsha ngoku nepno wathi baptizwa hayi ndayafika wathi baptizwa yile nto bazawungena ebandleni adlali ngamanzi ayashota lo ngamanzi ayondodlala amanzi manzi is life ngeLatin akayikimali kamama mntu kwana ngeLatin sithi aqua pio est there is life in water ifuna ukwenziwa mtsha singwevu zalapha elithi ndiyayazi kakuhle xa benziwe umntu ugqithe emanzini
Na usama kulo Kristu ugithe emanzini. Lelo sibona apha kuYesu. Sibona apha kuYesu. Kathi kuJohane ndibhabhatisa. Athi ndibhabhatisa. Ngoba kuyabaleka into bangabana. Xa sawungena apha ebandleni kuhlanjululwe amakakathi. Kuhlanjululwe ubuwena. Kushiyeke leni ngumntwana kaThixo. By the way apha kuwe uzalwe wena ungemuni kodwa usulelwe apha esonweni wakhawulelwa esonweni yilento ubhaptizo lubalulekile nje. Gqirha kaLuda akangabazi ngaloo nto leyo. Uthi we enjoy baptizing them whilst they are still young, so that bangahlali bondele esonweni. Andibona ke abanye bakhethwe edamini. Hayi thina sidamini thina. Amanzi akhona apha eDurban. So thatha sitya sigalela amanzi. Ngomthandazo because siyakholwa thina. Sithi uThixo ongena tanci kula manzi. Uwajike uba ngalamanzi eReeds. Uwenza amanzi obhaptizo. Uthi uMosi uKristu xa esithumayo. Mongameli. Uthi hambani ke ngoko. Niyokuzenza abafundi kuzo zonke izizwe nentlanga. Nibafundisa ukuyazi inyaniso. Emveni koko nibabhaptize egameni loYise elonyana. Ungalali mama izulu liduduma. Bese ungavuki. Emveni koko. Bese ungavuki emveni koko. Bese ungavuki emveni koko. Lelo ke ngoku thina singamaLutere lelo kuthiwa ibaptism. We are so passionate about it. Ngoba isihlambe esonweni isimanya nebandla likaKristu nomoya oyingcwele sibe ngabantwana bakaThixo. Ebamakeleni sawubhaptizwa sithiwa amagama amatsha kuthiwa singabantwana bantoni ezulu. Ngoba izinto zelizwe asifani nathi. And therefore ke umntwana wezulu ufleye ngoku uthi izinto zezulu. Akwazi ke ngoku uthi ungumntwana kaThixo ube ngumntwana waseNight Club. The two do not mix. Asiqala apho. Hayi man, yisokhupha stress. Hayi man, stress esithengisi uzayo sikhupha apho khona kutshaywayo khona uqhuma umsi kodwa ukhupha stress. You are at the wrong space. You are at the wrong space. Guquka ubukumkani bamazulu usondele. Athi umbhalelo wethu ke ngoko xa ngina le nyani yobabona indeed uKristu lona ububomi. Athi uKristu he took it from Calvary. Awothulwa eCalvary. Le ndoda yayifunda ebusuku uNikodimo was amongst those men who took uKristu bayombeka engcwabeni lakaYosefu wase-Arimathea elingazange ehlale mntu. Nikodimo he took ilesson yakhe yase-Abed wabonakala uba unayo into yophekuza yase-night school namamvunyiso. Ungahlali nje ungabunayo into yophekuza. Hlali nje into yophekuza. Now awuhlu Yesu nantsi ke ulento matshawa mahle eza kwenzeka namhlanje. Wehlu Yesu lo mna nawe silandela yena. Wehlu Yesu imali yebandla kaThixo wehlele agesi apho khona abantu abafileyo bakhona. Wafika abantu abafileyo bekhona. Emveni kokuYesu wayeshiya umyololothi
ngosuku lwesithathu uzobuya avuke. Wadala uYesu washukumisa insika zokufa esithi kufa akunabango empilweni zabantwana bakaThixo. Ngolwesithathu usuku yakala yasadalala lendembelele yasekilikethaso yabuza umbuzo omtsha isithi adesi luphileke ngoku uloyiso lakho kufa luphula mvila lakho kuba uYesu utsugile Yesu uvukile wena bafileyo uthi ke ngoku xa ebhalela indawo yajika ngoku second last paragraph uthi uYesu ke ngoku uthi Nikodimo uYesu boniwe evukile boniwe kuKefas. Now he's giving evidence. Most times believe in it scientific evidence. Chapter and verse. What uboniwe kuKefas evukile abalishumi enayesibini awujavulile sathi sijoli akekho sendleleni ebhekeke eGalili wadibana nabo etempileni ezondla nezandla zakhe sithi uqolo lenkosi malube nayo. Uthike thetha lo mkiliko waseThaso wabonwa nangamakhulu amahlanu abafundi okuYesu uvukile. Listen to this one ngoku. Ekugqibeleni uthe ekugqibeleni wabonwa nandiyo. Ekugqibeleni wabonwa naseAram esifana na into engento ebethuthisa amaKristu kodwa yasuka yayingamafa yezulu. Uthi uKristu ke ngoku mandithi konke ngoku amaKristu amahle xa sisonke elokugqibela utshaba oluzawubhangiswa kukufa ngoba ukufa akunabango empilweni yethu but ukufa kukho ngenxa yesono esenziwayo kuAdam. And therefore xa uAdam wafanywa wafela esonweni, xa uYesu wafa esiqoleni sezono zethu wabuya emveni koko wakoyisa ukufa, sinethemba lokuba ngabana nakuthi ukufa oku akunaba. Chawe sinethemba lokuba ngabana ukufa akunabango. Omama basekhaya ndithi kuni uYesu akazange avuke close shop siyabhuka. Inye into esigcinayo lukholo lwethu kuba wenjenje uThixo ukuthanda kwakhe ihlabathi kuze bonke abantu abakholwayo bangajabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Machawe understood lo nyaniso very well ukuthi apha ebomini kakade nizalelwe esonweni. I might be tempered esonweni kodwa khona indawo yodwa ngoba basithi sizivume izono zethu uThixo uthembekile ukuba asiqolele kuko konke ukungalungisi. Besiyabhuti ngoba senza umbhedesho kumongameli. Besiyabhuti ngoba sithi Nkosi senzele inceba. Besiyabhuti ngoba sithi Kristu senzele inceba. Besingaphazami ngoba sithi Yesu senzele inceba. Ebengaphazami umongameli wami kabeli esithi kuba bonke abazivumayo izono zabo ziqolele izono zethu ngoba unikiwe kuyo hambani ngoko tunika ivesi ngoku yala authority ungathi umongameli akanalungelo unikiwe gunya bandikunike nereference ndikwenzele lula kwenzele bangabana uzokopa lula. Incwadi yokugqibela incwadi yokuqala yeTestamente entsha Mateyu
Ivesi yokugqibela kanye ka 18 to 20. That's the mission of God. Hambani ngoko lokuzenza abafundi kuzo zonke izizwe nenhlanga. Emveni koko nibabhaptize. UMamtshawe lived lo nyaniso injalo. UMamtshawe is no more. Anasekhaya noma ningakhala nikhala esegazi inyembezi. UMamtshawe is no more. And I want to tell you, UMamtshawe, this is just, it remains up. The actual body kaMamtshawe, the spirit. Lena kuthiwa yiruach, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kaBaba. Ngoba uThixo awuyenza lento ingumfuziselo nefana naye. Wathabatha kumathathu umphefumulo wakhe. Wayiphefumulela lento. Wathi ngumntu. Yilento uThixo esithi uyintoni na lento umuntu umkhumbulelayo. Mamtshawe ke ngoku ludongwe olebethatyathwe kulo olu lushiyeka. Yasekhaya, this is just udongwe olu. Khala udongwe oluhle binzwakazi Mtshawekazi. Oludongwe ebelidanyaza namaxesha afanelekileyo. Oludongwe ebelizinikele ekuqinisekiseni bangabana akho mntwana ungazaba naye lento kuthiwa i-foundational education system. Wavula ugrade R uMamtshawe so that abantwana bakaThixo bafunde. Ngoku siyobeka umzimba kaMamtshawe. And I want to remind you into yoba lo mzimba ke unokonakala. Siyijongos pasika nepasika ngolwesithathu ogqibela. Uluthuli. Yemani uluthuli. Ka wena uluthuli olike. Ngamanye amaxesha unxiba inwele ezikhili. Ngamanye amaxesha yehle inwele zakho. Ngamanye amaxesha ufana nam uba nenkayi. The bottom line intoni? Uluthuli. And uthuli liyabuyela eluthulini. Wanguthixo woxola uhlele emazulwini angasifumana indawo yokuhlala lamazwi ezintliziyweni zethu. Amunjingana umxelele uThixo sithethile apha kule ndawo sisithi simenza mkhulu yena imihla ngemihla awusitofela simenza mkhulu yena imihla ngemihla kamphakamise awusitofela Emini nje Thixo wethu xa sihlangene inkosi lomnqoba apho uMamtshawe Thixo bequqela kuwe ngokwelizwi lakho. Nantsi inkonzo Nkosi soyifanile ukuphakama kwayo ngoba kwasebuweni alenzwakazi sikhungile kuwe somandla ukuzilini Thixo ifane nomntu wayo ngoba Thixo wethu elungileyo imoto ilandelwa lithulu layo nini kwezinto zonke. Umkile Mamtshawe, umkile Mama uGile, akathanga shwaka Thixo wethu wenzile Nkosi umzila uzenzile Nkosi izinto afanele uzenza Thixo wethu olungileyo. Wathi Nkosi yami ethandekayo esathi umfundisi sazalelwe esonweni wazazi uba Nkosi unesono
wema Nkosi phambi kwale altar wathi ndiyamlahla uSathana nemisebenzi yakhe nokumila kwakhe. Yiyo loo nto Nkosi ngamaluthela athe bhaqa kule ndawo ungenxa yokuvuma kwamaMtshawe Thixo wethu olungileyo. Naba bantwana ke Nkosi yami nantsi ifemeli Thixo wethu sekungakuzwa uba uphina lendlu yamaluthela seyindlu kaMamtshawe ingavulwa ngaphambili nangasemva ngexesha lokuvaliwe niniwe zinto zonke. Siyathandaza moya ingcwele ngoba sizawuba ingwevu neengwevukazi ushiyeke Thixo kulipuba. Thixo wethu othandekayo niyazi uba uMamtshawe unishiye enkonzweni bantwana senilandele ke khona lapho uMamtshawe anishiye. Siyabulela Nkosi ngale nkonzo, siyakubulela nangobomi bukaMamtshawe, siyakubulela Nkosi yami, siyakubulela Somandla. Abanye bayavuma phambi kwe-altar uthi ngomudebendlela Thixo baphelele endleleni, kodwa Nkosi uMamtshawe Thixo kangaphelele endleleni. Uyihambile le ndlela Thixo wethu, wathi isibane sakakasibeka phantsi kwesitya wasibeka ngaphezulu, sakhanyisela bonke abakufutshane kuye, bonke nabaselitha sibakhanyisele. Thixo wethu olungileyo sithe Nkosi ngale nzwakazi, hamba kakuhle ntombazana, ugqatso ulifezile, ugqatso ulifezile. Uyibalekile indima ngomonde akwatyhafa noko. Siyabulela Nkosi yami olungileyo. Nantsi ke le nkonzo xa igqitywe ingekapheli, nantsi inkonzo yezithethe Thixo sezawulandela. Sicela umoya wakho engcwele uhlale kule ndawo njengoba uceliwe kwasekuqaleni, ingadutywadutywa le nkonzo Thixo wethu othandekayo, ngoba abanye abantu abafuna uyiva imbali yomntu, kanti imbali yomntu ibalulekile. Abanye abantu bebengamazi uMamtshawe besenje njani ekuhlaleni, kodwa uzawuxelwa ngumntu yokuhlala. Abanye abantu bebengamazi uMamtshawe wenza njani enkonzweni, kodwa uzawuthetha ngoMamtshawe. Masiyizolele ke le nkonzo ilandelayo. Zonke izinto siyazicela Nkosi singazibambi egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. As our response to the word of God, imibhedesho nemithandazo, masiphakame ngesenzo sethu sokholwa.